BJP o tongai mungsa hamkrai engya BJP rok tofa hamkraini bagai mungsa samung khlaya tei BJP ongkha jumla party hai hinai no BJP o tongai kha phuri tongai manliya hinai no dofani bagai bubagra bai baksa tongai dofani samung khlainai hinai no tini BJP no kha phuri BJP party khlai tongnai nukhung khungbrui noi voter tini Tipra Motha ni bana romphai laikha Bari VC Killa o VC wise kokcha panda songtajakmani o kokcha panda wono kaisa joining bo haino khlaijakha char nukhuni noi voter tini BJP no khapuri manliya hneino borok Tipra Motha ni bana no romlaikha Bagma block committee ni bokhaktei bodolo lamsogui nahar jakha Tipra Motha ni bana Yakarwi BJP Yakarwi phainai rokno tei buskani salo bahaino omhai khlai joining panda rok choflai akari khlaijaki tongnai tei bubagra bai tongai dofani bagai dofa hamkraini bagai samung khlaini hne kok narakha manjaknaya tongrok BJP Yakarwi Tipra Motha phainai rokno kha kuphur bailam samgo BJP Yakarwi Tipra Motha phainai rokno kha kuphur bailam samgo Boma Gramam ne Boma Gramam ne Tipra Motha nam ne TWM nam ne YTM nam ne Tipra Motha wa join phainai rokno kha kuphur bailam samgo BJP Yakarwi Tipra Motha phainai rokno kha kuphur bailam samgo Boma Gramam ne CM Sarang nam ne Tipra Motha nam ne TWM nam ne YTM nam ne Sentini kami ketal bisiwa kaisa bisi wise program ni bisinte sikonte nokla pandane bisinte BJP ni sar nukhung kaibre ni noi butak BJP o khapuri malia BJP o bisas khai malia BJP o belaine ষড়যন্ত্র tei kuno unoyon ni samung mai hai thebe bisas ni ani bangwino tini sumai baksa Tipra Motha o tei bubagra tei sem sar bai baksa logerowi jati dofani samung tanani hinoi tini sumai baksa palkera paika hai thebe sung din borok no sini bukhago sini bagu block committee bukhaktoi sung khaka hambai lamsok laika omai thebe ni sung salburung burung ne bubagra tei Tipra Motha tei hado phano ni andolon no samung tangnani bangwi samelen tonghabe bai engge जों फाइदे जों बुसखाङो तैबो फाइबे जादि तैबो फाइने ओ कामिने मै बाहायने गोबां मतैबो जों एबा कक सालाय दङो कलाम सालाय दङो BJP दङै मुसा सामुङो सुगिया BJP एकदम जुमला पार्टी थकाय पार्टी बरनो याकरैनो सिने तिप्रासा हामख्राय तिप्रा जाति अधिकार मानानि बेबाग जों सामुतानानै बै बुबाग्रानो फाननानै बावैनो तिनि बाहायने बर फाइसा फाइजाखा बनि बावै जों जत पालखिनो खाखौ बै लामसौ लायखा आइ थैबै जों बुसखाङो तै सिनि Tipra Motha नि साख्रामों बे आन्दोलन तैबो दिनै हा दफा जातिनि अधिकार नाम थानायबो तैबो बदल खायबिनो सामिलन दंखाबे आसैनि जतन